ruče. Život neće svoj... Ajde, Čile! Ali vam kažem samo nešto. Počinje s ovom, dok ne bude dobro u ugovoru. Ima to... Evo tebe, Srbijo, diži ruku gore. Žika Jelić. Još jednom, 3, 4, sad! Gospod, idemo sa rukama opet zajedno. Ja volao da sam Petar pa da imam 30 godina. Idemo ruke gore. Treba nam pomoć za Slobodana Jurišića. Isti problem kao i sa Žikom. Ne kreći solo bez mnogo ruku gore. Ajmo gospodo ruke. Gospodo dragi, Jelić isto solira 45 godina na sceni. 3, 4, sad! I peva! 3, 4, sad! Iako može jedan mali za mene, molim vas. 3, 4, sad! Sve nas, organizatora ovog skupa, sve bendove koji su bili pre nas na ovoj bini, 3, 4, sad!